Laseme! Oota! Seal! Sinna, sinna! Vaata, kus kõrgem puu on! Kõige parem pool, kus kõrgem puu! Tõmba pusti! Sõduri üks töövahend on surm. Kaks varianti, kas tema või tema vastane. Ja siis, kui sõduril on probleem, ta suhtub surmasse enamasti kui lihtsalt üks vahenditest. Poniu? No. Annan siin kuski lagedada. Üks, et tõmba kustiga ära sinna. Enne minekut missioonile neid saadavad ja võtavad vastu kui kangelasi, kui Eestimaa kaitsijad, ilma kellet ei saaks hakkama Eesti. Aga kui aeg läheb mööda, kui nad tulid juba tagasi ja said kõik need meened kätte, neid unustatakse. Neist ei tunne keegi muret ja seega nad jäävad oma ette üksi. Ma olin ise veteran ja veteranide probleemid, kõik neid vaimsed ja füüsilise tervisega, mind vaevavad ka mingil määral. Mingid väärtused, mis on siviilmaailma jaoks võib-olla on tähtsad, seal missioonid põletavad välja, sest neil ei ole seal kohta. Kuigi need väärtused pärast, kui me tuleme tagasi koju, nad ei taastu. Nendest jääb lihtsalt here vaim, millega me üritame edasi elada. Ja siin edasi elada siviilmaailmas on raske. Sellepärast mitu veterane on käinud mitu korda missioonil, sest seal nad on täis, seal ei ole midagi puudu, kuigi kodus on puudu. Selleks, et meil ei oleks seal midagi üleliigset, meil on olemas selline koht nagu burn pit inglise keeles, see on põletamiskoht, kus me põletame kõik, mis meile praegu ei ole vaja, ehk siis prügi. Ja võib ka nimetada niimoodi missioone, et nad burn pitid meie jaoks, kuigi kahjuks seal põletatakse seda, mida pärast tarvis kodus.